Otro drop kavasztok. Ma voltam barámat szavat, ott Bushi, ma barám a leve. Szia, on kuy skill. Pel, pel, pel. Se kätte. Ei. Yksi on vielä täältä. Siinä samas vasakus nurkas on. Kas ta ollab seal? Tal ei ole mitte midagi. Ta on play, see tava player. Aga teda lastakse juba. Või tema laseb? Ma lasen tal ära öösta. Ta on headshot runner. Ta relva ei ole või? Ei ole. Ma lähme minema. Fuck you. Tule see naer, mis me lõpus tegime, ma tunnen ennast värdjana.